Demek kaçını көп айтыш керек? La havle ve la kuvvete illa billah. Kırgızstandagılar en köpünü көп aytkan kim bilet? Kalız taksır. En köpünü aytadi bilesiңер? La havle ve la kuvvete illa billah. Men ne çattap algan деп, şunu kan ekan деп çeçe. Toşta aytdı en köp karız taksır. Peygamberimiz bana aytdı dedi Abu Hurayra. La havle ve la kuvvete illa billah degen sözü көп aytdı Peygamber. Abu Hurayra la havle ve la kuvvete illa billah. Kim degim la havle ve la kuvvete illa billahi. Ayla dağı yok, güç dağı yok. Bирок Kuday menen gana bolat. Ve la mence minallah illa ileyh. Jana Kudaydan kutula albayız. Bardığımız Kudayga kaytıp barabız degen sözdü kim aytsa deydi. Kuday Taalam oşol adamga deydi ziyandın 70 açıp koyot deydi. Açıp koyot degeni kanday urmatlı bir tuğanım tosup koyot degen manide. Oşol eşitlerden bardığı jabık bolup buga ziyan bolup balkim 70 eşikti Kuday Taalam buga açıp koyot degen sözü oşol 70 eşikten gele turgan ziyanlar buga gelbeydi. Bardığı jok bolup ketet degen mani geledi. En ele tömönü kembagalçılık deydi. Kembagalçılık oşonu menen ketet deydi. Andan sırtkar misal üçün oğru deydi. Problemalar başka nesilerden bardır. Bardığının başında problemi var. Birönün sodası bolmaz. Birönün densoluğu jakşı emes. Birönün übülösünde problema. Birönün daha bir nesesi var. Kuday Taalam 70 eşikti emne tagırak aytkanda 70 eşikteki problemanı jogotot degen söz. Hani kaşafet açıp koyup kotolulgan menen bирок жанагыдай проблеманын башын ачуу, ошону тазалоо деген маани. Hani 70 проблеманы жок кылат эң эле төмөнү бул жардылык дейт. Biz en jogor деп түшүнөбүз жардылыкты. Акча болсо баары болот ойлойбуз го. Бирок Кудайдын кудурети менен кээ бир адамдар ийгиликке жетип кетет. Ал биздин шайлоолордо башкаларда дайыма эле көрүнүп турат. Анткени Кудайдын каалоосу менен боло турган болсо, бардык атмосфералардын бардыгын өтүп кете турган маселе. Кудайдын каалоосу. Ошон үчүн ла хавле ва ла куввата илля билlah. Айламдагы, аргамдагы күч кубатындагы Кудай менен гана деп көп айтып деп атат. Анткени бул мин кунузул жанна, мин канзил жанна бейиштин казыналарынан болгон нерсе дейт. Бул сөз бейиштин казынасынан келген. Демек ушул сөз айта турган болсоң, сенде бейиштин жаннаттын казынасына болгон сенде эмне достук бар деген сөз урматтуу биз туган. Ошол жерден каалаган ала аласың бейиштин деген. Бул деген Кудайдын ырайымынан ала аласың деген söz. Kimdeki la havle ve la kuvvete illa billahi degen sözü көп айтып жүрө турган болсо, анда бул адамдар ойлоп болгон күтпөгөн ийгиликтерге дүнүйө акыретте жетет деген маани келип чыгат. Бул деген Кудайга таянуу деген сөз болот. Менин күч кубатым жок Кудай Тааlam. Мен акчама таяна албайм, мен башкага таяна албайм. Мен өзүмө гана таянамын деген түшүнүк, этикат болсо Кудай мунун жардамчысы болот.